Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga báiyain, keén asó? Bála tála asó né? Onorá maa bóinaindóre jozba do, maa bóinain ziín rifuzir kemot aijja zuddó jihad munafik loiyóre gorér, tarár jan loiyóre kélar, tarár izzot loiyóre besakina gorér, tarár masum fuain ókkol de asé besakina goríyóre kotól gorí féler. Aziya tará moidanot laimmé, taráre de asé onorá jozba di foida gorí do. Hás gorí ó rifuzi kemor maa bóinain ókkol, onoráre Allah taalaye de asé ajar azim douk, onorá de asé zuddó jihadot laimmó de Ruáinggar hók ókkol onorá korib korib ya foóñsi faribá diya. Onorár hók onorá de asé ya koribor bútore faiba, Allaye toufik dile incállah. Arkanor jihad de asé, onorá Arkanor jihador mazé jihador moidanot ya laimmó diya. Arkanor munafek ókkol zediggín niki Arkanottú onoráre duñraiyé, munafek iínor planin, folosi iínor zoriyat onoráttu de asé Arkan cúça foijjé dé. Aziya Arkanor munafek ókkol iín de asé bar mullukot aiyóre roiyé, kessú de asé decór bútore roiyé, kessú Rengun zaiyóre roiyé. Onorá Mog bagir loi óiti endilla militari tabbe, Mog bagir tabbe, endilla kafer ókkol loi muaida gorí gorí Ruáingga koumore loufi fi hádde. Aziya 70 bosór foijjonto onorá tokolif fodde Ruáinggar namor uore de asé. Ruáinggalla hók loiyum buli hoi, RSO buli hoi, tonzim baniyóre decór kuna kunattú Ruáingga loufi háiye, tará Ruáingga zefor foicá háiye. Aziya tará de asé rifuzi hodún maa bóinain laziin tará de asé, mani Bangladecót fossór loi jan basaiyé dé, héntu nojuwan fuain ókkol loi zai, zalla buli de asé, zar dóre de asé, Arkan saijje aziya Arkanor bútore loi zaiyóre endilla nojuwan fuain ókkol zogoráibolla foóñsai didde, dalal ókkol iínoré dóri dóri onorá mani de asé, kúnor bodola kún, hátor bodola hát, sokor bodola sok, gar bodola ga. Onorá hoi faro, hátura loi baijja baijja maijje dé, onorá hoi faro, endilla hoñsi loi baijja maijje dé, onorá hoi faro, fanit dufai di maijje dé, onorá hoi faro, holla haçi maijje dé, onorá hoi faro, ar theng haçi, sam ókkol silai silai maijje dé. Ei RSO, terrorist group iín de asé, Mog bagir cámel, itará loi Mog loi honó baza nai. Onorá zeddúrot lofo eddúrot mazé RSO iínoré de asé, hókumotoré gosái noiddo, hókumotoré gosái noiddo, Bangladecór hókumot foijjonto milla, Bangladecór hókumotoré tiañ hábai, ref óiti, héndilla BBM fulic óiti, héndilla de asé. Boro boro héndilla ofisar ókkol miliyóre e Ruáingga koumor nojuwan hótom goríbolla tará cesta loóilde yían de asé aziya duniyaye dehók, onorá tuáñra Bangladecót zar héçe gorba giyó, gorbaye, gorbare zodi beizzuti goré de óito gele girose, onorá girosore izzot di no faribá, onorá de asé moidanot lami, hétarare hótom goró, ítara duniyaye dehók, Bangladece beizzuti goijjé dé, Bangladece de asé gura gura masum fuain ókkol, endilla RSO rata loi zaiyóre de asé, mani Bormar de asé, Mog bagire, terrorist group iínoré de asé zogoráibolla diyé dé. Beci fuain ókkol zogorái felaiyé dé hóbor ókkol fa zar, Bormar bútore loi zai, Cáf Bazar, Foira Bazar, héntu de asé, itará fuain iín far gorá, héntu de asé, Bangladecór mazé fuain ókkol iín mouka di diyóre de asé, Cúnasori, Lemusori, héntu loi za, loi zaiyóre eçe estop rakí, baade Bormar bútore de asé, far gorái di. Te iín hóbor forman ókkol fa zar, onorá zeddúror mazé RSO-r fuain ókkol de asé, rifuzir keme keme goli roiyé dé, fuain iínoré dóri dóri, onorá theng haçi félo, onorá de asé, sokkún nelai félo. Hítarare añdá gorí félo, añtur gorí félo. Hítarare zane mari no félaiyó, añdá añtur gorí yóre de asé, ibret hásil ói fán taráttu. Koum ibár loi ducmoni goillé, endilla sáza fade yían de asé, forisoto fafán gorí do. Onoráre rifuzi diya zodi kemottu de asé, Bangladece dóriyóre ziyól golat dóileyó onorá dile cánti faibó. Onorár masum fuain ókkol, onorár háfez fuain ókkol, onorár moloi fuain ókkol, onorár murubbi ókkol, onorár sobab ókkol dóri dóri loi zaiyóre, ítara dhali diyé, Mog bagir loi besakina goríyóre de asé, mani Bangladecót mazé yar ageyó accíl kinni besakina goróiya. Yá de asé Ruáingar RSO terrorist, ibá de asé Bangladecór bútore de asé kinni bebecá, Íba Ruáingar nojuwan ókkol loi loiyóre dase Mogore diyóre kinni bebacá cúru goijjé de. Onorá ítarare hótom gorí felo. Kukilin hoó de íbare zeddúrot lofó eddúrot mazé zeçé asé íntu tuaiyóre tuáñra dase eccen lo, bodola lo. Íbar gujjali añól haça ippá, e baki dase, e kukilinna, e mani héndilla Nurusolimma, Dhaktor Inissa, héndilla dase, báiyain onorá ziín niki dase, baár mullukottú dase, añára Ruáingalla ham gorír en goiyóre, Mog bagir loi milibólla sar manúic iín beggín camel asé, onorá iínore dase ze zeddúrot lofó eddúrot mazé, onorár e nojuwanor bodola loiba buli acá gorá. Zindabad, rifujir kemfor maa boinain zindabad. Ó maa boinain, onorá golti ekkeda ói zargói, onorá ham goródde bicí mehénnot gorí dase, juddó jihadot laimmó onorá, Allah onoráre kobul gorók. Onorá sóiyi sóiyi hamor uore onorá uiththó de yíanor mazé Allah taala onoráre, mani zalem ókkol, ziín niki dase munafek ókkol loiyóre juddó goródde Allaye tuáñráre mori zodde óile cóhidi banok, tuáñráre dase Allah taalaye, mani dase aman douk, cánti douk, kafer muzulumor fuain ókkol kaferoré gosái dede, zalem ókkol, munafek ókkol, iínoré ze cásti gún onorá dór. Ó maa boinain ókkol, onoráre hotá yían zanai diya zar, hás gorí Bangladecór hókumot ziín mamala ARSUr fuain ókkol bóri bóri tará ARSUr loi sáñt diyóre ARSUre basai loito sar. Onorá ARSU zeddúrot lofáiyo héddúrot mazé noóile suk kana gorí di félo, noóile hát theng haçi félo. Hítarare hókumotoré gosái noiddo, onorá hókumotoré gosái noiddo, onorá kemp thíyalla kes Bangladecé kúli nofaré. Honó ezzon de nabazíba, ezzon óile kes kúli fare de. Héndilla kemp thíya neeli, zeéttor mazé maa boinain ókkol neeliyóre suk kana gorí diba, leng gorí diba, atur gorí diba, theng haçi félaiba, át haçi félaiba. Toi Bangladecé duniyaiye zeéttor mazé Bangladecóre dóribo, Bangladecé ziín kosúri goijjé, APBn fulic adde rebe ziín niki dase ARSUr sáñt loiyóre, ARSUttú foicá háiyóre, rifujir maa boinaindor fuain ókkol, nojuwan ókkol, mani murár bútore loi zai, héndilla dase muk bani bani murár bútore loi zai, Mog bagir loiyóre, tará kontrek ói Mog bagire foóñsai di félaiye, fuain, edin fuain dase, mani kotol gorí félaiye, zogorá di félaiye, Mog bagi ókkole loi zai, onorá iínoré bodola loibálla, eccénor mazé onorá uçó, zendilla niki dase ARSUr fuain ókkol lofó, héndilla Mog bagir dalal ókkol, e Bormáttu aiccé de héndilla dalal ókkol lofó, héndilla beci issá dase Kukilin, Nurusalam, Dhatta Inissa, héndilla dase añól haça ippá asé, zediggín niki dase eçe, mani dase Rezauddin asé, baade héndilla zediggín manúic zaiyóre héndilla Thúngkin asé, eçe zodi rifujir kemot zaiyóre honó leccá de dóito gele onorá dóriyóre hítarare añçú giça bañi di félo, haçi félo. Añçú giça haçi loi félo. Zane mari nofélaiyó, Islam hísafe onorá zane fúrai nofélaiyó, noóile suk kana gorí di félo. Hítara duniyair mazé soké kiyá kessú nodekér. Hítara hát thenge dase sóiyi rasta kiyá nodekér. Allah taala tuáñrare bodolar zoriya tuáñrare tokolif diyé de, tuáñrare masum ókkol loi zaiyóre endilla Mogor áte haça baiyé de, hé iínoré bodola dase tuáñra tarár jisimottú loi félo maa boinain ókkol. Hás gorí zediggín rifujir kemor maa boinain ókkol, onorá mehénnotot laimmó, cabac, onoráre dase dilor sáte dua diya zar. Bout din baade nizor hókolla dase onorá hók loibálla dase moidanot laimmó. Assalamu alaikum.